Tammekal on võimalik jälle pall trahvikasti anda ja sealt tuleb peale löök ja ei lähe sisse ja võetakse nüüd ilusti joone pealt ära, tuleb sealt veel peale löök ja see läheb üle. Võidumäng Tammeka poolt vaadates oli ühtpidi huvitav, sellepärast et ja nüüd siin Koskor ja kui Koskor siit ära ei löö, siis on pahasti ja Koskor ei tee. Ja siit tuleb veel korra see pall sisse, Tiirik läheb otse lööma ja Tiiriku pall sealt Sander Susi poolt ära tõrjutakse ja peale löögile ka ei ole mõtet raiskama hakata. Siit löök tuleb hea, aga ei tule nii piisavalt hea, et Karl-Johan Pehter päris täpselt siia, kus võib-olla oleks Paju seda palli tahtnud, aga Paju läheb nüüd ise sisse sealt. Hoiab hästi palli, tuleb sööt, Teko läheb löögile ja Teko löök blokeeritakse seal. Karistuslöök on selgelt paha ja nüüd veel Milleri poole pealt sisse ja Miller hästi sealt ja sealt tuleb esimene. Tammeka võttis ja lõpuks tuleb välja võtta hoopis Sander Susil, sellepärast et ei keegi muu kui legendaarne Kristjan Tiirik lööb selle värava ära ning nüüd Susi lükkab ja võtab selle palli ja virutab veel taevasse, nii nagu siin Kristjan Tiirik tegi mitu korda. Ei apeleeri, aga siit tuleb poolkontra võimalused Tammekale. Jaan Koskor täitsa üksinde jäänud ja seal ei ole sulu seisu. Koskor lööb ja lööb tagant postist mööda. Niimoodi kuidagi pingutades ja vägise, vaid täitsa naturaalsel noel. Ja Tiirik pöördet paneb korraliku pommi ja vaba. Aga nüüd on võimalik tulla ja Koskor siit jätkab ka Tauts. Tauts võtab sealt ette, Tauts ise, Tauts võtab veel. Aga Tauts võtab selle palli võib-olla natuke liiga palju kinni ja Tauts võib posti. Ja ei tule sealt veel ära seda teist ja aga nüüd siiski. Ja nüüd on hea võimalus tulla siit Münteril ja tuleb Pehter õigel ajal välja. Ja tuleb siit veel peale löök ja Pehter selle püüab. Nulli mängu ikkagi on veel hetkel tegemas. Tauts ja Tauts püüdis leida Kristjan Tiirikut, aga 2 minutit lisati hoopis sellele mängule ja...